Karesi Dominic. Nanche nabogete kale nabogete mambi sana. Igo nabogete saa 11. Lakini goikabono igombwate mia lakini konyora muna twagachire chiro bone akango sigimia ine mbwate mubuko. Igo bone igasa maandamana ayega kurugoro binte biometeba maandamana ya siku 3 bintu byatokong'eire nchara yabeire igoro bono nkorera tore mbiroro tore nara inabwate nanche. Asamalia tango Douglas. No mokaji Okisi County. Ninche no manya biashara boda boda. Nkoboka saa 11 nasomba chikaradi dare naboka nanya karadi njijedi. Nege ndokende amangana maandamano ndo cherero echire bwente ko bali tukolia lero ya Thursday lakini mondo tayo. Echire irabete sege mna litukolia kawaida. Toko saba maandamana ya asoyo minto raisi yaito William Ruto ape kako baiga kwa ne chinkwana no opposition Raila Amolo Odinga babe bako igwana batobekere tobe firi tonyore chibesa tokonyera abana baitu woni ga toko chibibi chechironi furthermore ronte ko chikomanya maandamano naro nege ntokende igona ingosaba ani Ruto tabasa ko abantu bali maga bakomusuma ng'abantu ambabasa ko bachinkwana Ruto nero bwato moyo nero bwente gotwara power chogo kwana kende yonsi asese to ya Kenya ondo ole maga ange buno omonto ro mosigari omorende korumaga dali ngare soko modigitedi ng'abanga kwana chikwana ng'ato chako chandike kabire tigera libona lero litikodi chiro ndobwa dikende bantu mbayo gari teyo kiduge gisiegire abantu baratire biasia onditayo kogola abantu ebobo mbachedi njengo sabese liapa ya boda boda da mbiri soyo minto Ruto ape ga kwane chinkwana no opposition baranga kibako igwana batoe firi binte ibako gendrega ngo ndebe bakemya ketanere nandi stiri igo ntoranyora kende no chibase gusangira litukolia lero county tenyo adikende nejibase asire chinyinga mono gwetire bintu bitato konye sense ya Kenya igo barora mangana yo kwirana ni go tokonye sense ya Kenya batoe firi tonyore chibase twekonye mna chomanya ko yango sibaka chiri bube